မဟာသရဏဂုံ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sātipariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sātipariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sātipariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhogapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhogapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhogapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāvajīvaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāvajīvaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇakālapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇakālapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maraṇakālapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānapariyantaṃ buddhaṃ, arahattamaggapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggakālapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggakālapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggakālapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānakālapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānakālapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānakālapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာနဲ့ ပတ်ဝန်းကျင်မှာ စကြဝဠာကမ္ဘာသောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာမြတ်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာ အရပ်ဌာနသို့ ညီညာဖျါဖျါ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် အကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆက်ဆံ ဖေဝေတတ်သော တရားဒေသနာမြတ်များကို နာယူလေကြပါကုန်လော့။ ညီညာဖျါဖျါ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုဂုဏ်ထိုထက် ရှင်တော်ဘုရားတို့၏ တရားဒေသနာမြတ်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာအခါ ဖြစ်ပါပေ၏။ အို လောကဆောင်ကြ နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်ဆောင်နတ်၊ အိမ်ဆောင်နတ်၊ တိုက်ခန်းဆောင်နတ်၊ ခြံဆောင်နတ်၊ လမ်းဆောင်နတ်၊ မြို့ဆောင်နတ်၊ ရွာဆောင်နတ်၊ နေဆောင်နတ်၊ တောဆောင်နတ်၊ တောင်ဆောင်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဂတဆိုး နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းဆောင်နတ်၊ ကျောင်းထိုင်ဆောင်နတ်၊ ဘုရားစေတီဆောင်နတ်၊ သာသနာတော်ဆောင်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ မြေဆောင်နတ်၊ ရေဆောင်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းဆောင်နတ်၊ ဝလဟာကနတ်၊ ပစ္စုနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿမနတ်မင်း အစရှိသော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုဓမ္မာနတ်မင်း စသောနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မဏကများ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာကိယဘီလူ၊ ဟိမဝတ္တဘီလူ၊ ပါရသသုရ၊ ဝိပဿိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိ စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ သဗ္ဗသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ကျွန်ုပ်၏မျိုးထဲမှ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကပိတအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြပါကုန်လော့။ အို လူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာတို့ဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူခဲ့သော နတ်ရှင်မဟာသမယသုတ်တော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မည် ဖြစ်ပါသောကြောင့် ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော့။ နာယူလေကြပါကုန်လော့။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhītantaṃ, ye caññe devānurussanto rattiṃ devamatānito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha sānaṃ vadāmi. Samiñca sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Tandūṭako ca dubballo ca appakicco ca taḷhukāhuti, taṇhindriyo ca nipāko ca pakīyapakūlitvā nānukkhitto. Na ca gottamantāre kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanamā, disā dakkhiṇā vā yāmunā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanāpaṭīghasāññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamārussa ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ vārayē aparimāṇaṃ. Metteyya sabbaṃ lokasmi mānasaṃ vārayē aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sattahipañcamattehi khīṇāsavehi kevalam bhikkhave pubbavante sattajino parivutto sekkhe kapilavatthusmiṃ sārāme mahāvane samaṃ ṭhāno adāsi cakkavāḷe dasahi āgamassāni sannānaṃ devānaṃ dhammadesani. Āruṭṭhikakaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogaparāduganaṃ samāraṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāritaṃ, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyāsamāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamāraṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samantānucittapadāno ujukamakaṃsu, thāya devā nettāni gahetvāna indriyāni rakkhanti paṇḍitasāsane. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave seyyathāpi dhammaṭṭhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devagaṇanamāni, kittayissāmi bhikkhave devagaṇanamāni, desissāmi bhikkhave devagaṇanamāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā idamavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ sahassānaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā catuddiso, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, mārā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, tusirmāno suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā tacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭho ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Appamāṇā nāgarājānamāsi, supaṇṇo khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kaṭṭhakassa mahābhismā asurā, dānaveghasā vepacitti, sucitti pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ, yāvapattamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā devatā santo tathāgataṃ tathāgatā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā candamā supaṇṇā devā candamāhu purakkhatvā suriyaṃ supaṇṇā devā suriyamāhu purakkhatvā nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado tathāgataṃ tathāgataṃ sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino tathāgataṃ tathāgataṃ sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino tathāgataṃ tathāgataṃ sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā odātā majjapamāgā āgū vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati tathāgataṃ tathāgataṃ sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā lāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā tathāgataṃ tathāgataṃ sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhine mohatarāṇaṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Brahmā ca buddhā iddhimanto saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkantā te deve sabrahmake mārasenā abhikkantā te passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayo suttaṃ niṭṭhitaṃ.